Asa bagot na madungdung ma tu pilopilo na marajar. Marhite antong tangiang ni amanta raja, salpu ma tutu angka na lungun di pudian ni naung jumolo on, sai ro ma angka na jagar. Asa turtu, turtu, turtu ma i anduhur, tio, tio ma i suara ni lote. Hata pasu hata tangiang na pinasahat ni hamuna amanta raja, na liat na lolo, sai unang muba, sai unang mamose. Asa naung 17 ma jumadihon 18. Hata pasu na pinasahat ni raja ni huta, hulahula nami, tarlumobi ma tulang nami, ampuon nami ma, hot ma i martonga ni jabu. Sahat solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga tong sahat huampu hami di hata na uli. Hata pasu na pinasahat ni amanta raja na liat na lolo, sahat ma gabe, sahat ma tu parhorasan. Na parjolo sahali marulahula hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna. Mulai di na mamungka ulaonta, i ma di ulaon parhabot ni roha, sahat tu na mangujungi, tongtong hita didongani, jala tongtong hita di bagasan hahipason. Suang songon i ma di hamuna na huparsangapi hami, amanta raja, inanta soripada. Na parjolo sahali di hamuna saluhutna pamoruon nami, bere nang ibebere. Mauliate godang ma hupasahat nasa roha nami malambok pusu tu hamuna saluhutna. I ma di siala tangkas do tutu dibereng hami di pangkalamputionmuna di saluhutna, mulai di na mamungka ulaonta sahat tu na mangujungi. Tongtong do antong hamu sigap disarea hami. Tongtong ma tutu dipasupasu Tuhanta tu hamuna saluhutna hahipason. Anggiat tutu tu ari angka na mangihut, boi hamu di bagasan hahipason, di na laho mangadopi angka ulaonta di ulaon na uli tu ari na naeng ro. Suang songon i ma di hamuna dongan tubu nami, bapatua, hahadoli, tarlumobi ma di angka dongan sahuta nami. Mauliate malambok pusu ma dipasahat roha nami tu hamuna saluhutna. Tangkas do tutu diida hami di haradeon ni rohamuna, mulai di parro ni na marujung ngolu sada di tongatonga ni keluarga nami. Tongtong do tutu dipatudu hamuna, i ma na sisada lungun, jala na dohot hamu marhabot ni roha. Tangkas do i antong diida hami di angka pambahenanmuna, nang di naung dipasahat hamuna tu hami di angka hata apulapul nang hata sosososo. Mauliate godang ma hupasahat nasa roha nami tu hamuna. Sai dilehon Tuhan ma tutu di hamuna angka hahipason, tarlumobi ma di angka ganjang ni umur. Asa tongtong tutu boi hamu di na laho manironiroi hami di angka ulaon na uli tu ari na naeng ro. Suang songon i ma di hamuna hulahula na huparsangapi hami. Tongtong do mauliate malambok pusu hupasahat nasa roha nami tu hamuna. Tangkas do tutu dibereng hami di pambahenanmuna tu hami. Ndang talup dope nian hami di na laho manjalo di angka na uli na pinasahatmuna tu hami, molo marningot hami di angka pambahenan nami. Alai di na marningot ma hamu tutu di angka ruhut di angka na margelleng, tongtong dipatupa hamu di angka ruhut ni adat na hombar di hami maradophon hami ianakkonmuna. Holan hata ni tangiang dohonon nami tu hamuna hulahula nami. Asi ma tutu roha ni Tuhan, ditambai Tuhan ma di hamuna angka ganjang ni umur. Asa tongtong di bagasan hahipason hamu di na laho manangiangkon hami ianakkonmuna. Asa boi tutu hami di bagasan hahipason haduan tu ari angka na naeng ro, boi hita pajumpang di bagasan las ni roha. Tarlumobi ma di hamuna tulang nami na huparsangapi hami, nang ompung nami, tulang rorobot nami. Mauliate malambok pusu ma hupasahat nasa roha nami tu hamuna saluhutna. Tangkas do tutu dibereng hami angka tulang na basa, i ma di haroromuna di na pasahat saput, i ma tu hami ianakkonmuna, i ma naung jumolo dialap Tuhanta sian tongatonga ni bagasta. Angka tulang na basa, molo marningot hami tutu angka pangarimangrimangion di angka pamilangmilangion, angka tulang na basa, atik dia adong di angka pambahenannami na hurang lobi maradophon hamu, asa unang ma di angka jujur hamuna angka tulang di angka pambahenannami, asa marlipat tangan ma hamu, mangalompit tangan hamu mangido, martangiang hamu tu Tuhanta. Dung sahat hamu di undungundungmuna, asa sai ma tutu holan on na gabe sijempek umur di tongatonga ni keluarganami, asa boi tutu gabe angka siganjang umur hami saluhutna na tinadingkon ni i ma naung parjolo i. Suang songon i ma nang di angka dakdanak na metmet na tinadingkon, i ma di angka na sahat mardung, tarlumobi di angkangnami naung mabalu on. Boan hamu di tangiangmuna asa gabe siganjang umur, imburimbur magodang tutu i, asa gabe boi haduan tu ari angka na mangihut di na laho jumujung goar ni naung jumolo i. Saulak nai tu hita saluhutna, mauliate godang ma hupasahat rohanami tu hamuna. Suang songon i ma di angka hata na uli naung pinasahatmuna tu hami di tongatonganami, di angka hata na uli, di angka hata pasupasuan marhite tangiangmuna. Manjangkon ma badan nang tondinami, martinangi ma antong Amanta na martua Debata, anggiat ma diampehon di parsambubuannami, tarlumobi ma i ma di pinompar ni naung jumolo on, asa ampu ma i di ampuanna, tuhuk ma i di abarana, abing di angka abinganna, di angka hata pasupasu na pinasahatmuna marhite dongan tangiang tu hami saluhutna. Antong hata ni natuatua ma dohononnami: Asa bagot na madungdung ma tu pilopilo na marajar. Marhite tong tangiangmuna saluhutna, Amanta Raja, na liat na lolo, salpu ma na lungun, sai ro ma tutu na jagar. Asa turtu, turtu, turtu ma i anduhur, tio, tio, tio ma i soara ni lote. Hata pasu, hata na uli, marhite di angka tangiang ni Amanta Raja, sai unang muba, sai unang mamose. Asa naung 17 ma jumadihon 18, hata pasu na pinasahatmuna saluhutna tu hami ianakkonmuna, ampuonnami ma hot martonga ni jabu. Sahat solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat huampu hami di angka hata na uli na pinasahatmuna saluhutna tu hami, sahat ma liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata pangampuon. Songon na mulak paima mulak hosa loja sian balian tinongos. Atik dia adong boi angka na gabe sada pedoman tu angka dongan sundut na umposo. Atik dia adong na hurang lobi manang na hurang andol di angka pandohan, tongtong ma mangido iba tu angka raja panuturi, asa boi ma ditambori di angka na uli. Jala tongtong mangido hami, tongtong didukung, di-like, dikomen, di-subscribe, asa tongtong semangat iba di na laho mangkatahon di angka ruhutruhut ni adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu. Horas, horas, horas. Parhehean Sihombing Channel.